Asli sima siaga. Jalan sana lagi biasa jadi sana biasa lalu gila na. Dai loh ikas nong lagu persa. Ba lalu na awas lalu na puja hiu bekerja dong. Twinanwisw Tabai Katiyaonw. Good morning. Kasih kubang ni kasih kubang. Belum dah kasih sampai dah kubang. Dah morning time ada dan roast ada berna. Doain apa dah? Mawayao na noy tayau na dokan kulit ni mana ini jadi. Jadi mana noy terus pindah lagi sekian jadi. Ani lihat sekarang hari ni aku Mwnayao takut juga ke. Seimat siapa jangan masih tuh lebih berani betul. Makan seimat sama dah ini kira masih itu tuh baik Katiyaonw. Armani masih bawa. Utang ke? Mancipedi menlagu beri ini abu sase snack ane sana jadi parani ne. Seimat siapa mata menda Katiyaonw masih itu jadi kali bisa jadi gitu kali ne Mwnayao bisa undur tanan ti dengan na undur sina ni. Ampai ne Mwnayao jadi mana ke? Aku jokon mentangani hai, ane aku dah nugi, aku dah menang dongman. Ampai aku orientasi slide nani, kamera mobile thadam nana, mobile nai hai, mani mobile koridor on kalau nani nani. Sehingga bisa kapai tapi perasaan sampai sampai bawa semua buka na, sebagai apa kabe, ampai gejang babu kabe, ampai maya tawil hinan dari demen kaya, ampai untung jalan thadam nani. Ini yang sampai gimana nih? Ini kabe tu macam nani. Mana Max kap nang aja nula di nang mana husband aja na Rex nala bini Max tu dulu nala, but udah hai thang nala iba nanti ikas sana, nanti nama gejang tu kemana dunia Tabai Katiyaonw udah hai disbang bagai orang nanti jokon berian nunggu ya, na kita mana itu dah lem jalan sepion dan naik nanti sini angin tu isbang nanti isbang bidi ang joy tas hima pasti isbang bidi lem jalan nala. Tapi sekarang di sini mana lem jalan muda kita dir nanti seperti Katiyaonw lem jalan ya, nak kosong mana ini. Kau siapa deh? Ananda? Ja. Sampai muli tu boleh na, jeng masih jaga kau nak beli ni saya mana list nala. Kek celak lah. Saya mana doktor nelfon kalau bayar phone kau tu cikar. Tak mar kami na Anandoro. Saya mana doktor nolai phone buber na, sampai ang nasi nak kena personal doktor dong kena lah je itu ang ni Rex ko hai na ye be doktor no phone ko cikar na time abis sebab je kena na 11 jabe mana sampai undur bayi mana kemana macam sampai phone cikar na cikar macam sampai thadang saya bejeng jaga macam sampai uno sama sang undur bayi mana na sih me undur na sampai ni na ya bu bela menbra. Mani gabasi macam ni aram sentuhan terus thang ba lalu na awas lalu na puja hiu bekerja dong. Twinanwisw Tabai Katiyaonw. Macam ke? Ya dia ni kau nak gari thang akai. Biasa aram dai loh ikas nong lagu persa. Sanun di jam macam tu ayah juta kun peran ben bawa lah. Sendal pun peran bener bau bang itu rantai mana nampai babesi sanung apa alam sinjak mana mana jangan bau bang datang kan pun siapa pun hilangan sanung hai pun tapi pun apa bahasa duduk sana kan ya belas nanti cerita nak gusu tanda dah nung kamu jangan pergi balik kepada kamu kian kalam lain aja kamu kira saja benar nak fungah bahai dua hari sana suruh macam siapa pun saya tak ibani kamu kira ni berani siapa yang siapa. No tanggasna oंखाम जाहैनोसै जल्दि दुगैनोसै गांनैसो गस्ला सुनांगौ दंबा सुनसै सुनांगौ गैयाबा थाब दुगैनानै मानानै टेबोल एसे फोसाबबोनानै फैफिनसै फिसाया रेक्सआ जै गावजों थांफाबाथाय खारलांखायो आरोना नै रास गेलेदो दादाजों गेलेदो रेक्सुजों जै गावखौ दहाय गावनि हुगा खाथियावहाय खुदुमाहां माहां खालामबाय थानानै थाङो खारसिगोन दैखौ नुबाथाय खारखागोन बे गेलेदो ada reksu cak agak gila tu ni cuma dua cuma siapa nu mana kalang kain dua gini cara kasih gili cuma siapa itu jalan sana lagi biasa jadi sana biasa lega gila na ada mabi agi syo एकदम केसा बे आगिखौनो आगिसो दा
नायनो बाखायोलै सयजोंबो खारफाखायो नुवाखै नोङो नोंथ' बाथौमोन नालाय फिसालाय लोगोआनो गैला थैजानानै गावजों थांबाथाय रागा जोंखायो आरोना दोरोदखायो आइ दे खावनो मोना लागोन जों लोगोफोर ओंखाम जानांगौ अमा बेदर अनला ओंख्रि संदों मा संदों होनना आं सङाखै अनलाजों नाजों बेनिफ्राय अमा बेदर आलु बेनिफ्राय आरो ना बाथोन दंबावो ना भाजा दंबावो ओंखाम गोरलैनि आरोना जोंहा जाफेरानो ओंखाम गोरलै बिदि गाया नालाय नेम खालामा बिमाखौ ओंखाम गोरलै जानो लुबैदों होनबाय थादों बेखायनो जाफैबाय आरो ना बानलु गोसा जादों मैया मोनायाव जाजादां एसे संख्रि नांबावगौ नामा मोनलायना मोजाङै नामा फुंनिफ्रायनो आं गोसो गैया थांनो नङाब्ला फुङावनो थांनो हायोमोन आङो मोनासो जानायखाय ना सुसु थाबथाबाय एसे संख्रि खम मोनलायलांबाय आं अनलाखौ देग्लिनानै आं ओंखामखौ बुरजा जाथारो लोगोफोर ओंखायनो मानसिया मटिसिन जाबाय नङाबा आगोल आं पातलासोमोन आरोना आगोलनि फट'फोरखौ नायबा एसे नों एफा फिसामोन बिदि होनो मानसिफ्रा आंखौ जानाया अभार जाबायना नोंनानो बेदरखौ जायासै सोरो जागोनलै दा मेजेम गैला दङ दा सानाव मोदोम गोजा गाव जानो थाखाय लाबोआसै आं लाबोखाया बिदि जाया गोथाव जादोंब्रा अमा जानायफ्रा बे जोंब्रा बे अलकबि दं मा दं बेखौ जालाना माथो आलुखौनो हाना जागोन नैबे अनदाबो अलकबिसो बे अलकबिसो आलु आं अलकबिखौ गोथाव मोनो जानो लागोसो र' लोगोफोर देखायथ'ला जानायखौ दायो दुगैखांबाय आं लोगोफोरनि आराम स्र'नो ओमफ्राय सुइटारखौ गानखानो ना गानखाया सानदों आं दहायनो हाइनेकखौहाय गाननानै लाखानोसै नामा आरो ओमफ्राय देलायखांबाय आङो दायो नानिनिबो लेखा आरिखौ रेडि सोखानानै लांनोसै आरोना बोराय उन्दुदोंसो दसे उन्दुयैनो खामानि थाङाखैना बियो दिनै ओमफ्राय दायो गाव थांथोंसै हयथ' थाङो हयथ' सिखांनानै थाब फोजाखाव दुगैगोन होननानै बुंदों गाव मिथिला आङो जिखुनु आङो ब्लग लांगारसै आरोना लोगोफोराव दा लोगो मोनफिनगोन दसे उनावहाय ओंखारबोबाय दायो आङो लोगोफोर ओमफ्राय नानि लेखाखौबो लाबाय आंनि हाइनेकखौ गानासो दहाय गाननाया बेखौ लाबोफिनबाय आं दाहाय गानसै गोजांबा दा गोजांथारबाय थांगोरसै न'सिम दखानसिम आरोना दखान सफैबाय आरोना आङो लोगोफोर दहाय दखान सफैनानै फाथै साथै हास्रांनानै गयनि दै सोलायजोब्बाय आङो नानिजों माजों थांबाय न'आव थांनानै ड्रेस चेन्ज खालामनानै बै मादै मोननाव थांबावगोन जाहैदों बिदिनो थांफिनबाय बांद्राय थान्दा मोनाखैना बेखायनो आङो हाइनेकखौ गानथ'वासै दाहाय गाननोसै आरोना गोजांबा माने दुगैनानै खामानि मावबायना आङो बेखायनो गरम मोनबाय आरोना दुगैनानै बेलासिबाय दायो दा लोगो मोनफिनगोन उनाव लोगोफोर लांदांनो विंगारखौनो ओइथिंसो दोनहैबाय दिनै दायो मोनसे दोनफैबावगोन लास्ट गारि दंबावोना सारिथानि बेथ' बे थांसिगोन खोमा सारिथा जाबा आं ओमफ्राय सारिथा जानाय लोगो लोगो आरो गंसे क'क्राझारनि गारि हाबफैसिगोन साराय सारिथायावसो खारसिगोन आरोना लास्ट गारि सबसे आधा घन्टा थानो मोनखायो